ñañay llaqtamasiy alliyanchu kashankichis. Noqaqa kutiramuni ñañaykichis panaykichis Jessica Aedo kunan sumaq antichay p'unchaypi imaymana willakuykuna periodikukunapi kashan. Hinaqa chay willakuykunata kunan pusaq p'unchaypi febrero killapi qhawarikusunchis yapachanchis. El peruano Willakamun. Gabinete Ministerial Ukhupi, Mozoq Ministrukuna imaymana Fuerza Política nisqamantas hamunqaku, hinallataq allintas uyarinakunqaku. Kamachij Castillo, huñusqa kananchispaqsi mink'arikushan. La República apamun. Jorge Nietuta, hinallataq Hernando Ceballustapas wajarishankus, mayqan ninkupas ministrukunaj kamachijnin kanampaj. Chay sasachakuykama, Poder Judicialmanta umalliqninpas Castilluwan huñunakuytas munan. El Comercio. Castillo, ministrunkunata manara haqllayta tukunraqchu. Chaywan astawan sasachakuyta qhipachishan. Político runakuna Palacio Wasiman watukushallanku. Kamachij sasachakuy alchananpaq rimasqanmanta tawa p'unchayña karun. Correo apamun. Ministro de Justicia Aníbal Torres Llank'ayninta Pampapi churarunku. Viceministro de Justicia Llank'ananmanta lluqsipun. Hinaspataj carta qallqasqanpi willakun. Mana chanintachu Aníbal Torres chay ministerio ukhupi umallishan. El Diario del Cusco Willakamun. Qosqopi runa wañuchiy manan sayanchu. Kikijana llaqtapi, p'unchaypi, k'illu chawpipi iskay runakunata balawan wañurachinku. Huchayuqkunata mashkashankuña. Huk policía runa waynawansi chayta ruwarunkuman karan. Perú 21 apamun. Hokaq sasachakuykama. Castillo, consejero yanapaqninkunaman sayapakun. Hinallataq manapunis kamachij kasqanta saqanqachu. Chaymantapas ministrunkuna allin aqllarisqasqanqaku nispa willakuyninpi nimun. Ojo apamun. Ashkaraj Uruguayman rinqaku. Waranqamanta hasta wanraj runakuna pasajekunata rantirukunkuña Perú suyunchista puqllayta rikunankupaq. Yachaqkunaninku Barranquillapi yallisqanchiswansi runakuna allinllata suyaykushanku. Kunan ñataq qarak'unpu hayt'aymanta willakuykunata ñawinchasunchis. Depor Willakamun. Mozoq Crema. Universitario de Deportes Ukhupi Álvaro Gutiérrez Kamachiyta qallarin. Yallinakuyta yallisumpuni nispasnin. Puqllaqkunataq viernes p'unchayta San Martinwan tupanqaku. Tukunapaq libero apamun. Puqllananpaq k'ipichay Cristian Benavente puqllaqta ñas qhali kasqanta qhawarunkuña. Paypas suyakushanñas Alianza Limawan kallpachakuspa puqllananpaq. Chaymi willakuykuna kasqa turay ñañay noqaqa ripushaniña. Ama konqankichischu llapachaykichis allinta amachakuspa qhaliya kankichis. Hinaqa paqarinña waqmanta tupaykusunchis. Tupanakama.